Lob bejn tnejn. Hemm drabi li jindaħħal id-dinja f'bozza. Sakemm tasal intu b'subajk fuq ix-switch, titbissimli u titfiha. Titfiha tixela, sakemm paq tinfaqa' f'elf biċċa. Kull ma rid nara d-dinja sewwa kollha kemm hi. U int frixt li baħar ġieġ u tlaqtni ħafja. L-iblieb tax-xahar ċar, kif għadek hawn? M'għandunajx li madwarna sfar il-ħaxix tal-kampanja u li r-rebbija li faret bisbuħija qed ittirlem. Rosa xuftejk bħal meta tifla il-ħajja li bsitni l-ħlewwa. Iżdissa ħdejk tiżżattat il-peprina, ħalqa mbewwaq tilaq in-nar tax-xemx. Tisfen ġo sakra ħamra, avolja naqra bdew jinxfu l-kuluri. U qisni nisimek tis-sen, imma l-fejn qed teqret xwejħa bil-buri. M'intix tinduna li madwarna tbaqa' bosta fjuri. Iva li blieba ġa ħarist madwari, hemm ħafna fjuri kollha sofor bħali. Isimha mitlufin. Nifs li jintilef fis-siġar kienet imħabti, li ħarrek lil beraq kemm bħal ġwienaħ il-farfett ta' jum itir dwar fjur aħmar demm. Sakemm ġiet buffura, passjoni mhux fuqta, uragan li tajjar kull memm. Miksurin, mfarkin, mitlufin, imxerdin issa. U tliftek maħbub tiegħi fraġli, bil-qawwa ta' mħabbti tliftek. U issa kollox intemm.